Saluhut Parhalado HKBP Bonang Indah. Pasahaton selamat hari Minggu. Saluhut Parhalado HKBP Bonang Indah. Pasahaton selamat hari Minggu madihamu amang inang. Remaja naposo bulung nama dohoti ibadah di gereja nang di Bagasta Marsadasada. Selamat hari Minggu madihamu amang inang parhalado nami. Uriani tuhata nahi naholongan marsada ni roha mahita muse sadarion. Lao mamuji tuhata di minggu parjolo dung trinitas atong sian nasa roha dohot haporsiaon. Tapasanga matuhatai tapuji ma ibana marite ede pujian songon topik di minggu ta sadarion gabe aka anak nini bata marhite haporsiaon di Yesus Kristus. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 10 sada ayat sada 2 opat ahama ede honokku. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tondi parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Pinuji ma debata ama ni tuhata Yesus Kristus naung upasu-pasuhon tu hita ragam ni pasu-pasu partondion sian banua gijang di bagasan Kristus. Dibolati do hita gabe anak tu ibana bahen pamujion di hamuliaon ni asi ni rohana ale Jehovah
si gonggom hami, masa sang abdo goarmu dilihat portibion. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison, diari na pinarbadiami, sai buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami, manangihon hatam na badiyay, jalaringgas hami manibangi dohot uppeot, hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asa huparhasiang hami akka ari-ari ningulunami na podoki, say pamasok mahami tu hanguluan sa leleng nileleng na, pujion nami makodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata, marhite buku ede nomor 550 sia ayat sada dohot opat dibata nasokal jalan nabadia. Tangihon hamuma patik ni debata, imana nienet sian buku Efesus, biduopat ayat sada. Asa aku natarihot di bagasan Tuhani, huapoi mahamu. Parangehon hamuma natama, hobar tu pajuwon naung songgop Tuhamu. Atong rap mangidugugu mahita tu debata, laho mangulahon na hobar tu patik nai. Ali Tuhan dibata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Tapuji Tuhata, marhite buku ede nomor 170 sada, ayat sada dohot 2. Tadai ma'au. Sakti mano
Katopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung napungudo kami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asi ni roham na godangido say asima roham midasan dok bangso nami. Sesama dosa nami sa luhut na, say sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Humokop hita gabe dosa do ibana naso tumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hati gorat di debata hita marhite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji matuhata marhite kor Immanuel.
Tapuji Tuhata marhite buku ede nomor 670 ayat sada tarbegi suara najuju. Tatangihon ma hatani di bata nagabi epistel di mingguta sadarion ima na tersurat di buku Yesaya biddu 65 mamuka sian ayat sada rudisia tajahama margati soring. Alus ni Jehova uhum tu pardosa haluaon tu partigor. Akan naso uso-uso di au nasai laon ido mangalului au nasai laon jala halak naso mangalului au nasai laon nunga ju paksa au nikudo tu bangso naso jojo guarhu nasai laon disondo ahu Saya upahebang dot angapu dosa manipatan kebangso na juki. Akan nama dalani dalana so dengan mangihuthon pikiran lo moni rohana sida sadiri. Tu bangso natok tong paheheri masu dia dupaku. Akan nama mele di bagasan akka porlak. Jala manutung daupa di atasnya ka batu naminasak. Akan nahudul di aka perbadaan, jalamar malam di aka liang. Akan mangalhon juhud babi, jalamarisi hua-hua habiason aka sauna sidai. Lam didok nasida dope, disima ho, unang jumonok ho tu ahu. Aina badia do ahu martibakon ho. Ikong gabetimus di bagasan niguku do aka nasida. Jala gabi api na marsigorgor manipat ari. Idama karsurat do di joloku dang tagamon si paun dang jolo balason saya balason honokku do tutu tu apuana sida. Hajahato muna sadiri rabdohot hajahato ni akka opumuna ninna Jehova. Akka na manutung daupa di pusu ni akka dulu. Jala direhei au di atasnya karobian di baheni suatu kuma upa ni pabahenan nasida na jolo tu apuan nasidai. Songonon dohata ni Jehova songon tuak na bura binuat cupan ditaguk na baso gabe didok unang ago ayadong do pasu-pasu di bagasana suang-saungan ni bahenonku halani akan na posokku datung saluhut na sida agookku. Jala ahu parohon sian Jakob boni jala sian Juda sahalak sitean akka doloku ai ikko jolma nahu peliti manean tanoi jala akka na posokku maringanan disi ido sahatna martua do akka na tumangihon hatani di bata jala na upehopsa. Amin. Tapuji matuhata marhite kor Debora.
Tapuji Tuhata marhite bukwede nomor 25 ayat sada doho 2 hatami ali Tuhaku. Tahatidak ko maha porsiautai songon dongan saha porsiao disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana ditubuhon ni si Maria nagabe-gabean santon di perbadia andorang suabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal doibana di au pinarsilang natua tu banua toru dong ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul siamun di bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pei mamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsea ditondi parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopannya akan nabadia ado dia sesani dosa do dihatai namadok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate doho dia nguluan na sora sudah amin. Tapusi matuhata marhite kor ama.
tatangihon matik ting ni huriatta di bagasan minggu sadarion. Jadwal perhobas. Nambar hobas di permingguan harian Ima Amang Padita Aha Silitonga Padita pensiun HKBP Padita Haris TH Sitorus di permingguan harian pukul 10 WIB di HKBP Pospel Cirarap Legok. Na patuluhon mangapuli di hari sadarion minggu tanggal 10 sia Juni 2022 di Patu Pahuriatta do acara pangapulio tu dua keluarga na parjolo keluarga M. Sihombing Inang BE Boru Sinaga masuk pukul 10 tolu manang pukul sada Arian. Nama ringanan di Perum Medang Lestari Blok D5 RT 05 nomor 10 masuk Wik Eprata Ima Sialanaung Jumolo Madohoti Ulaoni Napalimahon Sermon Perhalado Saresot HKBP Bonang Indah di hari Selasa tanggal 21 Juni 2022 masuk pukul 20 manang pukul 8 Bodarina maringanan di HKPP Kodya Tangerang di Patupado Sermon Perhalado HKBP Saresot Bonang Indah. Na paonopon pertanyaan Wik di hari Rabu tanggal 22 Juni 2022 masuk pukul 20 manang pukul 8 Bodarina di Patu Pahuriatta do pertanyaan
di dua inganan na parjolo di Wik Nasaret di bagas ni keluarga S. Siregar Boru Hombing, nama ringanan di Jalan Kelapa Lilin Utara 102 sektor Pitu C Blok DG Onom nomor 2 Gading Serpong Tangerang. Di Wik Eprata di bagas ni keluarga Beta Pubolon Borustorus, nama ringanan di Peru Medang Lestari Blok C Opat nomor A 02 RT 07 RW 0 Sia Tangerang. Di Pangido Matusude Ruasni Huriata Tarlumobi na adong di Wik Nabe Asaryama hita madohoti partanyangani. Papituhon pertanyaan PA seksi-seksi di Patu Pahuriata do pertanyaan PA seksi-seksi masuk pukul 10 sia 30 WIB maringanan di gereja Hobar tu jadwal na parjolo PA seksi perempuan di hari Kamis tanggal 27 Juli 2022. Napa duhon PA seksi ama di hari Jumat tanggal 24 Juni 2022. Napa tuluhon PA seksi remaja dohot Nalposo Bulung di hari Sabtu tanggal 25 Juni 2022. Sinosohot tu sude anggota seksi asarada rade madohoti partanyangani. Napawaluhon kebaktian Padang Kor Ina Parari Kamis. Di hari Sabtu Rodi Minggu tanggal 25 Rodi 26 Juni 2022 Borhat do punguan Kor Ina Parari Kamis laho patupahon kebaktian Padang nama ringanan di Badung. Ulau ni hubasan ni inang situa de boru sipayung inang situa N boru butar-butar inang situa S boru panggabian inang calon situa DJ boru raja guguk dohut inang situa setabi dohut calon situa EV boru gultom. Napasiahon hata mauliate mandok molate do parhobas ni HKBP distrik 20 Sada Banten rap dohot sude parhobas nagok tiki dohot keluarga pasahaton hata molate tu HKBP Resort Bonanginda siala dinggado mardalan konfen na di hari Senin tanggal 10 Juni 2022 naung salpue jalalos moleate manang di pasahat huriata tu punguan Kor Ina Parari Kamis di siala pakubasion partamueon di bagasa sadari tuhatama nama masuk na pasapuluhon sumbangan inventaris tajalodo sumbangan inventaris yang punguan Kor Ina Parari Kamis 2 buah meja na dipakai tu haperluan rapot di gereja jata dohot rapot di sekretariat anggiat ma punguan Kor Ina Parari Kamison buih gabe pasu-pasu di huria na asing jalalam di pasu-pasu tu hatta di bata na pasapuluh sadahon perbuan ni loba senam kreasi ulawan PPD distrik 20 Sada Banten di hari Selasa tanggal 16 Juni 2022 nasalpo nunga di patupa ulawan PPD distrik 20 Sada Banten mau lihat tema di Jahoba di Batata HKBP Resort Bonang Indah boy mandapot juara 2 di ulang loba senam irama kreasi anggiat ma HKBP Resort Bonang Indah boy gawe pasu-pasu di huria na asing na pasapuluh dua hon pelean parhepengo dohot torok ni ruas naro di permingguan nang salpui
boy mata jaha di file naung di pasa huria marhite WA grup manang WA keluarga manang pribadi. Pasapuluh toluhon. Selamat ulang tahun. Parhalado rap doho ruas ni huriata pasahaton. Selamat panjang umur gok las ni rohama sude ruas ni huriata. Nama ulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe. Ima sia tanggal 10 tolu rodi 10 sia Juni 2022. Hatani tuhata sipia pota ima natar surat di pasalmen bidu 50 sada ayat tolu. Asima roham diau ale debata hobar tu dengan dibasam saya sesama akka panglesoki hobar tu godang ni asini roham. Aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe. Boy mata jaha di file naung di pasahat ni huria marhite WA grup manang WA keluarga dohot pribadi. Songonima titing ni huriata di bagasan minggon debatama nama masu-masu hita saluhutna. Naing begot tama bari tanauli na pinatol hason ni naposona marede mahita sian buku ede nomor 656 ayat sada dohot ayat 2 parhaha maranggion. Asini roha madi hamudohot dame sia Tuhan debata mata dohot sian anakna Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas madi tasude hatani debata anadi turpukon tuminggu parjolo dung Trinitatis sadarion Imasian Galatia tolu ayat 20 tolu sah rodi 20 sia. Tapai hute utma alai tagan soroha porseaon tarhurung dohita di bagasa patik jala dihicu managam ha porseaon na naik patad daun dope. Asagabe songon si paroro do patehi mabuah kita tu Kristus asasian haporseau kita di pitori alai dung roh haporseau ni
dang beginonggoman ni si parorotihita ay saluhut do hamu anak ni debata marhite-hite haporseaon di Kristus Yesus. Ay Kristusido di parulocok kamu sude hamu nauk tardidi itu bagasan Kristus. Dang mardiai berdisi Yahudi manang gorik, hatuban manang anak mata, bawa manak paropuan, ay sada dohamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Ayat 20 sia parpudi, alayanggo Kristus napunahamu, pinoparnya barham dohamu atong, jalapanean mangihuton baga-bagai. Alay radeng kado pujahana di atas Indonesia. Sebelum iman itu datang, kita berada di bawah pengawalan hukum Taurat dan dikurung sampai iman itu telah dinyatakan. Ayat 24. Jadi hukum Taurat adalah penuntun bagi kita dibenarkan karena iman. 25. Sekarang iman itu telah datang. Karena itu kita tidak berada lagi di bawah pengawasan penuntun. 26. Sebab kamu semua adalah anak-anak Allah karena iman di dalam Yesus Kristus. 27. Karena kamu semua yang dibaptis dalam Kristus telah mengenakan Kristus. 28. Dalam hal ini tidak ada orang Yahudi atau orang Yunani, tidak ada hamba atau orang merdeka, tidak ada laki-laki atau perempuan, karena kamu semua adalah satu di dalam Kristus Yesus. Dan jikalau kamu adalah milik Kristus, maka kamu juga adalah keturunan Abraham dan berhak menerima janji Allah. Ima sahakna. Ditik-tik pera tersurat doha muaka mga kainang aha topik ni jamita sedarion. Gabi aka anak ni debata marhite ha porsiaon di Yesus Kristus. Hulahi gabi aka anak ni debata marhite ha porsiaon di Yesus Kristus. Lapatan na ikom marhitaido hamu akadongan na sanang idebata hita. Ido na pinatorang ni jamitaon. Alay adorang sohupatorang turpuhon riko do patolhasoku pabuaku pusat teologia ni Apostol Paulus na tersurat di Rom sada ayat 10 dot 17. Ay dang nahuwayla ko barita na uli. Alay hagogon ni debata di paluaw na kanaporsea. Hala Yahudi jumolo dungi hala gorik. Ay di papatar dursi hati koran ni debata nasyak kaporseaon tua porseaon. Hobarto na tersurati ingot tamu na mangolu do partigori hinorhon ni haporseaon na. Ito. Naing kotorangon kamang. Molo naing so natusa di sarupa ni iya Huria bonang indah naing maberkualitas. Nanido na sudi ruas ni Huriata na di resorton rupani sigano minggu ayanggo acara nakini ngani akapembina ani luar biasa do kupay hutihut nauli may ido alay manang manip na perso ti jo hutoro chopyan non akamanga kainang sada holan na patolhat sordoaw songod dia iya hamunay terserah di hamudo mauliate ma ido marede nakingan kur ni amang calot tu siya sibulon. Soy na mahiba na tangay
buti-buti terus. Alay na nga dong di bere parede na yun. Kalau na perbaju nararama, tari bere ko si pata. Bah, dak pala dia na hudok kakamanga kainang. Amak si majutak penakingan sa person na marlego do daging na do pasato toni asa tabued day alay da nga do tonggo majaha hata na sudi da nga do mameri dirigen. Tak pola mauliate ma. Ate. Alay Roma hamutang rangkota. Gudang ni kordisi dangadong namaniyo parotas. Hatanay di hapal sun. Daktar bek kamu soni urusanmu namay. Holan na paton hatso doaw. Alana paredio doa na huguru ko luar negeri. Ido na sekolahon. Uban na gelarhu. Bachelor of Sacred Music. Mana molo kong majahapi hamur pa niya, ay boy datong. Molo gajak katanay, ba sinurat tinakota ko. Ya, niya apil molo gajang. Ba, alay to tonggo mereng ko dirigani. Ba, sowi naman nakiro ba nila. Wala mo liate mga ngate. Di hamu dirihem mo liate ba dong parede. Ada pa lah. Gabi hurang lupa daw. Kulong ngiro ako do, sabutol na ba na upasahat o daw. Manang nabuapyak kayo na. Parede do huryaw. Jalahu bereng rupa ni kualitas ni huryaw na diari sineni na dison di Patupa Konven District. Luar biasa. Jailaw sema si parehata. Jadi sebetulnya dangadong diturpuhon domu tu nahudok ko ni. Nahutabahod doi. Ay hebat do. Na bulan 2 marjami tau di son. Si marpau marageda. Hamudong aku. Roau sadarion, hamudong aku muse. Nakubo to pananda di ator-ator itu. Alania ka mga kainang sian pusat teologia Paulus na tersurat na huhatahon nak kiningani takpola hujahay ngalokoti di uto-uto kuban na huhatahon na tersurati na mangulu do partigori hinorhon niya porsyon na berbicara tadi tua porsyon ilo jamita sadarion mulunang gabi anang idebata hita ayanggo makatidak ko nata porsyaw ni wahina malancar na dakolak kita huria sa do di Portivion dong atas sa porsyaw makatidak ko toksong kita do lancar na mauliate ma asa bangihuton Rasul Paulus unok ni barita na uli iman manang haporsyaw. Ido unok ni barita na uli. Haporsyaw ni mapos niroa dia kasih hirimon jala pamotoan na totu taringo tunasoni ida. Molo di ate Indonesia di goya kamang iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti daripada segala sesuatu yang kita lihat, yang kita tidak lihat. Ido kata haporsyaw atau orang anak. Di surat ni buku Ibrani manang Heber 10 sada. Ima poso di roha dia kasih hirimon. Jala pamotoan na to taringot tu nasoni ida. Huriani tohata bonang indah nahina holongan. Tabotobe do amang. Ia perjanjian baru pada Nebarui 27 buku doi isini. Jala siana 27 bukui 10 tolu surat ni apostel Paulus siana 27 pitui. Rada pola guaraku di son
nasa pulutulo idak pola ate alay mo lo na yung rekot buido pasojoroku tu surat Roma sada Korintus 2 Korintus tu Galatia tu Efesos tu Filipi tu Kolose sada Tesalonik 2 Tesalonik sada Timoteus 2 Timoteus tu Titus 2 tu Filemon 10 luar biasa doa kamanga kaina bahasa luar biasa mulai berbicara taring waktu ala Yahudi si Paulus ma adorah so Kristen nau jahat mangalili membunuh mangarotokon nakala na Porsea adorah so tarjowi bana gabe apostel na luar biasa jalahamu aka mga kainang justru siya surat na 10 ya kadongan apala epistel tu Huria Galatia na parjolo di tongos karena melihat betapa gampangnya jemaat Galatia tertipu sehingga Paulus menulis secara tegas daftar buah roh dan perbuatan-perbuatan tabiat dosa yang sangat lengkap. Taringotu padidion baptisan, taringotu mudar manang darah, taringotu adat paradation, taringotu sunat manak parsunaton, taringotu ulos, taringotu bahasa roh manang natoditodion. Asa diturpu jami tahun idau tak adong 2 variabel na di patumpol apostel Paulus ima taringotu patik do taringotu aporsiaw. Antara hukum Taurat dan tentang iman. Alayarong do sadabako hasumalan na molokang sian hadirion ni jolma ima fanatisme. Roha na fanatik ayadong do fanatik maragama, adong do fanatik marsuku, adong do fanatik turas, adong fanatik budaya, adong na fanatik tokoh seni do hotak kanase kamu kadongan. Asamolo ngadi bagasan sikap na fanatik to tumaulma majalo parasingan. Songonido. Mulo fanatik kita tu sadahal maulo hita majalo akal nasini. Songonido sabutun na jupang di kehidupan ni ruas ni Huria ucui di Galatia kamang ay molo songonido gabe holam madapoto padapo nama ujung na tubuma parsalisia do parbola-bolatan. Justru hadirion na songoni jojo masa di parnguluan sigano pare. Lau patorako taringotu Huria Galatia ido molo wodol honya kamang. Asa tudos tusido masa di turpohon ima hadirion ni halak Yahudi nasai mangodol hon patik dalak kaluaon dohot parsunaton gabe asa margowar anak ngidewata. Naking topik gabi anak ide bata marite-ite haporseaw do. Tutu di bata do mga liopatihi. Parjolo 10. Alay di pahebang aka halak na di Galatia may songon na boy tamoto siya nakatorangan di parteologia gabi sa ato 600 patik. Naikon siulahonon. Naikos siyang uluhonoton, molonahing partohap, kumpartupoda na siday. Alay torango nakingamaka na ngate, nung atajaha, di patorang Apostel Paulus do, nadinggad do patihi. Jalahita pedi ibadah sigaru minggu, so nakining tajaha do sika ni patik. Jala diarahon mahita rak martangyang, say pargugui mahami, mangulahon na hobarto pati me iro tutu ay moloridok parorot yata batak na say tarbigi dia kaudaon ada tamu kamang ay paroroti pa dimudimutod di mabuad doy so nido patihi mga rahok kita
manugu-nugu hita tu ujung ni pategi ma Kristusi. Alai marhite pategi di paingo do hita. Alai dang madua hita hinorhon ni. Pinalua ni Yesus Kristus do marhite haporsiaon. Asa hamu mga kainang di paingot Apostol Paulus duhur Galatia. Asa unang mura-mura tartay mangiuto na kapuda na sositong na maralo tuhata ni debata. Alani sa iring dohot si paingot nai takas do kadungan di padar Apostol Paulus songodia ibana na jolo adorang so tarjoga biala Kristen mana parbarita na uli. Didok di Galatia sada 10:15 usaha Madison bagi hamuma didok ibana dia 10 ainunga di bagi hamu pangalahoku uju di bagasan haja hudio do peau ima na gasa-gasauniau mangalelei mangarotokon hurian ni debata didok musia dia 14 sumurung doau sia torok dongan torbako mangulahon haja hudion jala dia 15 alai di papuli debata doau jala di jowau sia nasin rohana gabi halak Kristen aidak patut hian si Paulus majalo haluau na sia debata gariada iko kamatea do ujungna ala ni godang ni haja haton na niulana songonido naksi Abraham amuaka mga kainang ala ni haporsiaon na do dihaholongi jala di petori debata ibana ima contohna asa bartosido na nai dohonon ni jami taon pabuadada ala ni na mangulaho patik gabe partohap di haluau na pinatupan ni debata manang gabe anak ni debata may joberin jonga pukul 3 boy dope kan kon ama do sukuno mulo taringot na songon mo lihat maka mga kainak tokenay atong batauji ma sa tokenay songod dia ma nanidok ni topi ni jami taong gabi anak ni debata mariti aporsiaon molo tayo to nakingat turpuhi pitu ayat terbagi tulu do yang goisina terbagi tulu do bagi parjolo tayo ne ma akama kinak siat turpuhi haporsiau di bagasan Kristus Yesus do patau kita gabi anak ni debata ima buanota anor siang garejaun atipe dang nay baru beta begion jala bagi paduahon dang mar dia ibar di jolo ni debata marang sedap napatuluon Kristus do na puna ngulu ni ajol maun alani tabegi mabagi parjolo haporsiau di bagasan Kristus Yesus patau kita gabe anak ni debata hamua ka mga kainang di partikian na parpudion lam godang do martaba-taba kapatik-patik na somarnosan na binahin ni Jolma hinuruniaka aliran na baru na margowar diri na Kristen na buhay mga liluho kaporsiao ni Toro Jolma rupani didok molo siyal lang mudar dang masuk tu harajau ni debata ala mudar dus dui songon kanibal moridok kanibal ba siyal lang Jolma ima na parjolo na paduahon akan martubuat dang boy mamakeulos ala ulaw kasi pelibigod do ininna hapeang gohita satu sadarion nang di pada daton ni batak pe ito tapasaha do si alana sabutulna gobara ni hata sian alkitab ito na pinasaha ni si Mateus asa tardidi didi hamuma tu bagasang kuar ni debata ama anak doto di proboya ninna do di si sabutullah dada tuaik idok kon hita tardidi alai persoalan na tubuh dia katekina perpudion ba kodang do na makomentari dak tikos padidion dari batak tua kaposo-poso yang diatusi gabedung magodang ibana lamu se tardidi ya dipangido manak tu gereja dia mai
Habis si Mose dunga satu bakas sa ro tuai Jordan lao tu Jerusalem. Lao mangalonok ko dirina tuai Jordani. Ditikina bisata kami tu Jerusalem langsung goyalan rombongan nami 2 bus na godangan na tardiri tuai Jordani. Olo tahe kaima porsyaon na kamanga kainang. Alay sabutun na molo taktos taguruhon o barto hatorangan ni teologia manakata ni debata tardiri dang tubagasan aik menelam hita tubagasan kuar ni debata ama anak doto di porbadia iro bayan na molo dipercikpan ditai hudidi maho tubagasan kuar ni debata ama anak doto di porbadia do hudidi maho tu sungai Jordan daw Kudidi maho asa lonong daksongoni ai mai ai boy do molo taringot ani macce gudang ya natubu di perdalanan taringot tu pangatosio di hatani debata molo tongo dengan pamatang ni sadaina dang bui marpangka samatai salelek sohi pasinatai tak kubaw to manang sedia po daw. Tak boy marpangkas. Suaksongonido na masa di ala Yahudi ikom mangulaho na kapatik naong di pahebang saha rodi onom ratusan patik-patik dak kota 10 dak kolas na 10. Dangadong na boy mangulaho ni Sekop. Alay gabe songon si paroro do patihi mabuak kita tu Kristus. Ima ujung ni patihi. Napaduahon aka mga kainang dang mar diaibar diadopan di debata. Tung matsailoho do di rohani ala Yahudi pangatusion pabuaholan nasida do bangso nasitong na pinaluan ni debata. Jala tung tadido di pataridahon ngulu para singani sianak kanasing nagabi madabu tungolu na marbola-bola. Rupani para singan ni bawa doho buru-buru. Para singan ni namora doho takana pugos. Para singan ni nasuku doho takabangso dan sebagainya. Asa tukta kasto di pengo Paulus huria Galatia laho mangatusi para singani. Alaniga bido Paulus ma di ayat 20 alu na tabiki nakingan dang mardiaibar di si Yahudi mananggorik hatuban manang anak mata bawa manang parupuan namar sunat doh na sumarsunat ay sada do hamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Alania kamanginang unang madidok rohani sahala na dumenggan dirina sian nasing alani suku manang marga manang bangso manang alani sinadongan manang alani parbinotoan manang aya alasada do hita saluhuna di bagasan Kristusi ido nyodohon si Paulus marhite turpu jamita sadarion hamua ka mga kainang dang bui swadok para singata do takadongata na humbaliak kita maragam hay baruot isara di padaraman di perkarejoan di adat manang paradaton rupani molo dialak Batak adong do hula-hula adong do boru adong do ngatubu jaladang adong jolma na di Portibion molo tapikir sonari iya hamua kamang nadus rupana alai marasing-asing do sudi manang na 3 miliar jolma siam mulana sa rodinuaing dang adong na sarupa rupana. Asa saluhut para singani pataridaw kabalgaon hasokalon hahuason ni debatadoy jalaya marasingasip pehita sarupa dohita sude angko diadopan ni debata dak para singani nagabi dola do dasar ni debata pasahaton pasu-pasuna tuhita nok pinaluana
Suak songonido aka mga kainang nang dihuriata. Manasing bedo aka ulaota. Adong do dihuriaon perhalado. Adong ruas. Jala maragam aka talenta di leon. Dakak pola haguaranao isonari. Alai di konpen distrik na diari sineni. Irtai na diari sineni na diari sineni aka mga kainang. Hupai hutiut di huriat tahun adong dosa ala danak dak kuboto warna na jago martagani ima danak sina diari sineni marga ade luar biasa do danak go dada marmisi do pai alai na majago na martagani. Ima sada talenta ka mga kaina. Ate, contoh doi. Jadi di tau kesetianon na madok sa hati sepikir banay matok-tok kita saro hasa pikiram. Makobasi huria na obarto kaulaon na pinasa ni debata. Asa markualitas sona tersurat gatinsa. Panghujung ima. Non anggo jamon mangolu do dengado alai anggo jam di konsistori modding ukulalu do penakidisi ukulalu do penakidisi imai ay molo mesari chupe na begi jami taon si pata do naksenyum macai perlu asal maru pani ba ingot tamuna hudokoni molo marende haduan ba unang basaholan hadu kali ele kumai pelan-pelan Kristus do napunang ulu ni hajol maun oma parpudi ganup akanang di pitori de batai ko mangolu di bagasa to di dota porsiaon tu de bata. Apalaido na pinasingo ni si Paulus tu Galatia asa unang adong na sai manengaon ruh ni patek odolan nasida. Di gobarho Paulus do taringot tu si ngolu ni si Abraham di bagasan ha porsiaon jala ala ni ha porsiaon na tu de bata di guari do si Abraham opuni na porsea luar biasa ka mga kainang asa porsea nido na patauhon ibana mangulaw pareta ni debata ay didok debata to si Abraham hu pasu ho asa gabe pasu ho muse idon na jupang idon na tarida di bagasan ngulo ni si Abraham asa molo tadok kita porsea to debata nang mapatagya honota ha porsea Napoli doho tau dua mangului hata ni debata jalan na sotupa ganggu son na pinatuduon ni si Abraham. Asa na porlumu seula honota tahanguluho mangulu na marpos ni roha ay nama pos ni roha i porsea ido. Imangulu na pos ni roha molo peragam na masa na tado pedia siang anon ang gonunga marpos ni roha porsea hita hamuaka manang nasongod dia pe marukil ngulu taon sipata maragam ala ni si humisik marukil ala ni pangalahon ni anakon marukil ala ni masalah kepersoalan na tubuh di tonga-tonga ni keluarga manang na marhobar jabu manang na marada do akan asingi tarlupi marukil ala ni kopit sa polusia na sora marujung dope. Di ba ini sa gabianang ide bata mahita marhite na sa tong porsea di Jesus Kristus mual ni haluotay. Ato nga kaisedo anak ni debata imana mangulu di bagasa na porsiaon tu Jesus Kristus. Amen. Asaibe matanyang mahita. Mauliate mariho ale debata na basa. Macai bidang jala macai gajang do sa sitong na nilapaton ni turpuhi naikon
pahusor-husor nami di bagasan pardalanan ning ulo nami. Alay mauliate ma takas do dolho jamita sadarion. Napabuaho do paingoto kami dang asal-asal dang buho lakata gabi anak ni debata. Alay ko tutu si tutu ala ni haporsiaon natubo mian di bagasan ngulu nami marhitei mahami gabi anak ini bata ala haporsiaon nami tu Yesus Kristus nao makokop doh paluaho kami kudang nai sitanyak konon nami tu ado pamu maraga maka masalah-masalah kapersoalan nabo itu wado pihami terlebih menyangkut taringo tua Kristenon nami alai mauliate mah disuruh ho dipilih todo akan aposom aka perbarita nauli aka pangajari lahu patorakon manugu-nugu gabe songon parorot patihi marorotami tuju ni patihi ay marhite patihido ditugu-tugu disosoi hami tulau dadingkan alay diorai hami mangulaw naka nasopatut nasotama songoni ma ali Tuhan tangyang nami di bagasan mangujungi jamita na hujalo hami sadarion asima roham gonggom mahami marhite tordimi dot marhite hatami asa toktong hami mian mangulu di bagasan hapor siyaw. Asa huang uluho kami songotang yang nami patihi di pargugui margugu hami laho patupahon do mangulahoni hobartu asini roham. Mauliate mariho ali Tuhan nabasa. Mulutung'adunga ka namarsitaon akan namarukil namangai alanya karagam ni nabuy hodo pihami di ngulu nami asimarham iring-iring jala tugu-tugu mahami alanya asini roham dot alani hatami nagabi hangu dua dihami mauliate mariho ima tangyang nami mangujungi hata ni debata nau kujalo hami di obason amen maredde mahita sian nomor 650 di pasada holong nai buut papungu pasaton pilihan tuhuria do tu pusat. Pasada holong nai saluhu
Ale de bata manami na di Banuagitjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dingkan. Dohot nasa ulibasa na mauliutos. Hupasahat kami ma siyan na nilehom mito hami pilihan nami to. Sa ijalo maiga bewap na hutsos di jolo. Paso-paso maija laramote. Asaw para siya kami pilihanon. Pati bulo karaja umuri tonga-tonga ni Huriam doho di Portivio. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam dahami gudang ni sileho-leho mito hami. Asalam gir-gir hami maduk mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banuagitjang, say pinarbadi amagwaram. Say Roma harajaum, say malomoni roham di Banotongaun songon na di Banuagitjang. Lehom matuhami sa daryo kang unwa siapar. Say sama dosa nami, songon panesta nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana bidaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasurhon mo damena tutodim. Mula mahamu di bakasadame jalan ako jalang mahamu saluna. Alayang gulan siya maju pangopeson. Ay do kundak kingate. Ido. Ay di tangerang kota. Situa na gulangan. Alay nang do lansia. Ngau do ko tu pangulan panditay sude. Dapat to kamu ay gudang dupatsiung kay marorot. Majaga pahupuna. Abelay